Alo, ayŏng prŏng ah. Hiư̆m pă ah, hiư̆m pă pă lĕ. Ñu mơ̆ng puăn ñu mơsô anai. Ôkê. Anai tơkuan mă tơngŏ kơ anai hŏ. Anai kơ anai. Rĕ puăn anai kơ lĕ, mă kơ hơpĕ kơ. Pă ñu mă. Ih thâo anai ƀu jăk yơh, ih thâo anai yua pă anai gơ̆p ñu pĕ anai. Hei, ŏng nao pă anai anai. Dŏ sang lah so čan, kiăng so čan, git so mơ̆n. Dŏ sang kiăng wai sang, git dŏ sang mơ̆n. Tui gơ̆p kơ ñu pĕ hiư̆m ih anai ah. Tha răm ƀăp anai mơiah ră tăl pơklung ang kơ ră. Tơ̆ng klai kâo nao pơ gym lah, kâo nao tập thể dục đàng hoàng, anai ƀuh lah, bul păl kơ prŏng ƀơr ê. Anai kơ khăp kâo lô lah, ƀuh ak čăk yơh hiư̆m ta lĕ ah. Tŏh lah ao anai ƀiă ak lĕ, gơ̆ năng lah gơ̆ ak đĭ tŏ wang lah weh weh ak lĕ. Ƀuh, gơ̆ năng klai khăp kâo lô lĕ. Yă klai anai kơ lĕ. Ƀuh lah kâo tŏ klai anai lĕ, giăm kơ dih anai mă kâo anai, yă kơ anai anŭn, ƀuh anai kơ, anai kơ anŏ anai, ŏng tŏ mluk čăk ŏng anai. Tŏ ŏng mluk ră. Yă ƀuh klai anai, klai anai. Ŏng anai kơ ră, hă? Hei, ŏng anai, kơ isi tơlô kâo mơiah kơ ŏng anai, măt pĕ hă, hă? Mơiah kơ ŏng anai. Ƀuh kâo tŏ klai hiăp phun năm khua anai. Ŏng tŏ klai kâo ƀuh găt. Klai anai kăn kâo anai ƀuh ŏng mluk ŏng mơiah kơ ră. Lĕ lĕ kăn ŏng anai mơiah kơ ră. Ƀuh hiăp phun anai. Grô ŏng tŏ lĕ grô. Kâo pơsăn lĕ. Ih ƀĭ kăn kâo ƀĕ. Ŏng mơiah kơ ŏng anai. Tha ƀă. Ŏng ang kơ ră, măt pĕ ŏng anai. Kâo măt pĕ ôh. Ŏng tah mă. Ƀuh ang tah rin ŏng mă, ƀuh kơ ră. Hiam čăk ŏng anai nao, hrañ ră kra lit ang kơ. Lĕ lĕ nao lĕ kơ. Kăn kâo anai hmư̆ kơ lĕ. Hidup kăn ŏng mă. Đan anai nao kơ dŏ hiăp phun khua. Lĕ lĕ kâo. Đan si ang yă anŭn ŏng ang kơ ră. Mơiah kơ ŏng anai. Hiăp lô ŏng anai kơ ră măt pĕ ah. Lĕ măt pĕ. Yang mơiah kơ ră. Ŏng dŏ dŏ, hiăp tah kơ ñu. Dua mơ̆n anai, kâo tơ̆ng yă kăn ƀuh anai. Nao anai ang kơ ră. Hrañ. Anai, anai. Nao ƀu dŏ hiăp tah kơ ñu. Dua mơ̆n anai, dua pơkă anai, anai, mơiah kơ ră. Dua pơkă anai. Tha kơ song kăl. Ŏng lĕ dŏ hŏ tah kơ ñu. Dua pơkă anai, kăn kâo, ƀuh kăn si, kăn kâo anai anai. Ŏng anai hiăp kăn ih, ih kơ ŏng lĕ anai. Yang ji ah. Kăn kâo, kơ glŏm či kâo hă kơ ñu. Êlah, tơlô kơ John mơiah čăk anŭn. Hê, hê, kơ anŭn hă? Ê, mă kơ anŭn hă? Mă kơ ră? Năng pă ƀuh pă anŭn? Abơi. Ơi. Ơi, ƀun yơh kâo anai, dŏ sang mơ̆ng lŏ, kiăng dŏ sang ih đuaĭ hyu, kơ sơlô lĕ mă kơ ră? Hă? Ŏng anai kơ anŭn. Kăl kơ sŏk anai hyu ngui kra, ñu pĕ kơ lĕ yang dŏ sang, so čan lĕ kơ anai tơlô lĕ đai, ră kơ. Hiăp lô, hiăp lô ră. Ĭt bla kâo, ĭt bla kâo. Ak ih mă. Kâo ƀuh kâo lăm kâo akă mơiah kơ ră, kâo ruă ruă kâo ih. Ƀuh, ƀiă, ƀiă, dah kơ kĭt anŭn ah. Ñu ba, ñu ba, gơ̆p mơ̆n anai, tơguan kâo ƀiă kơ ñu, kâo nao ñim mơ̆n ta. Đi tah kâo ruă anai, John kơ deh. Pul, dah kơ ră anai. Abơi, ak kâo anai. Đĭ si ƀu hmâo grao ngui ƀơi. Ih lĕ kâo ah. Tơguan kơ ñu, kơ ƀiă anai kâo tơ̆ng ngui ƀiă tơ anai, ƀuh ră kâo tơ̆ng ngui nao ngui gơ̆p ñu pĕ mơ̆. Tơguan gơ̆p, tơguan kâo sui mơ̆ lĕ. Kơ ƀiă hă grao hă. Ê, ta anai nao ƀan anai, ê. Ƀah, nao pơkuan thoi, nao ñim ƀiă tơ mơ̆, kơ gơ̆p ta rê tơ lĕ. Hê, kâo anai. Hê, gra, mă pơkŏ ia ñim, mă tơ̆ng ia sư̆ anai, kâo ñim, kâo ñim deh. Hă, năm rê đao. Mă ta. Ia sư̆ anai, gra ñu wa. Bơni lu hă. Hmâo kơ ta. Bơni čăk anai, kâo lĕ hmâo kơ dŏ lĕ. Hê, dŏ anai, ta ƀu rê ngui suh, kâo rê. Ƀah. Hê. Gra. Ih, dŏ kâo čăm čô anai ah. Ƀơh. Hê, gra ih hiam rê anai, ih plei lĕ. Kâo hmâo pơkhăp ôh, kâo tơ̆ng tah pơkhăp lah, ih hiam đơi ih anai anai. Huĭ ih kiăng hiăp anai, mă phone kâo anai anai, yua ră kâo hă, kâo lĕ brơi ih hă, mĭ ƀô̆. Ƀing keng gra khăp kâo, khăp ih đĕt, ih gơ̆p hiăp kâo ang kơ ră, hiăp kâo anai. Hei! Ta tăn čơkê pơtơlô dơ̆ng. Kâo lĕ ih kâo lĕ, hiăp mĭ ƀô̆ kâo lĕ. Kơ keng gra khăp kâo dŏ pơkuan mơ̆ng klơn, kâo dŏ duah gra, ih đĕt ƀuh ih ƀun wĕ wĕn, ih khăp kĕ kâo dŏ ah. Kâo đu ih, kâo rong ñu. Ê, mơ̆ ră. Tăm kơ tŭm lâo, hiăp čơtăt yơh. Lu ê kâo anai. Yơh, yơh, em ngă anai kâo lĕ. Bơ, kơ gra anai kơ mơ̆n tơ̆ng plui muñ kâo lĕ. Ia anai mih bah. Mih bah. Ia anai. Em ngă anai, đĭ ơi. Anŭn apui kâo. Anai kâo, kâo, kâo mă prăk. Ƀun kâo, prăk ƀun kâo. Ih, ƀun kâo. Ih, grŏk kâo anai. Ê, ong anai kâo. Tơt, yă ong anai kâo. Mă klĕ ană kâo prăk kâo đuaĭ đôč. Ih, đuaĭ kâo. Kâo weh tơwang đuaĭ đôč. Ê, ong tŏ dong. Ê, ê, dong klĕ, dong klĕ, klĕ ong. Ê, dong klĕ anŭn. Abơi, tơwang dư tơwang ngŏ, mih hă. Mih anai. Abơi, tơwang dư tơwang tơt yă. Ê, ong anai. Ong anai, ong anai, mih hă anai. Hră ñu rơji anai, ar mih hă. Ơ, anai, mă tơgŭm kâo anai. Yă ong.